بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين، وبعد. ويقول الإمام الشيخ عبد الرحمن الأخضري رحمه الله تعالى وغفر له ولشيخنا والسامعين: ومن نسي الركوع وتذكره في السجود رجع قائما، ويستحب له أن يعيد شيئا من القراءة ثم يركع ويسجد بعد السلام. ومن نسي سجدة واحدة وتذكرها بعد القيام رجع جالسا وسجد إلا أن يكون قد جلس قبل القيام فلا يعيد الجلوس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى الأمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الشيخ الإمام عبد الرحمن الأخضري رحمه الله: ومن نسي الركوع وتذكره في السجود رجع قائما، ويستحب له أن يعيد شيئا من القراءة ثم يركع ويسجد بعد السلام. Haa jooni hiɗen e ngal damal ngal cernooɓe ɓen woni en e yewtande e muɗum ñaawooje kon ko yantata e nder julde, gila e yejjitugol haa e kuuɗe maa konnguɗi ɗi yiidaa e kuuɗe e konnguɗi julde ɗin. Ɓe maaki rahimahullah: ومن نسي الركوع وتذكره في السجود رجع قائما. ومن نسي, on yejjituɗo, الركوع, rukuu'u on, وتذكره, o annditi mo, في السجود, ka sujuudu, رجع, o ruttoto, قائما, ko o dariiɗo, woni o ruttoto o daroo. ويستحب له, hino yiɗanaa mo non, أن يعيد, nde o fillitoto, شيئا, huunde goɗɗum, من القراءة, e jannde nden, ثم يركع, refti o turo, ويسجد, o sujjoya, بعد السلام, ɓaawo o salmini. Ɓe anndinde en ɗoo ñaawoore goo e ɗen ñaawooje yejjitugol ka nder julde. Oo ɗoo ko rukuu'u on o yejjiti. O annditude woo, hari o sujji. Ko honno o gerdata fii wattitagol nden julde makko ɗon e hewtitagol kon ko yejjitunoo ɗon? Ɓe maaki rahimahullah: ومن نسي الركوع وتذكره في السجود رجع قائما. On tigi o ruttoto, o daroo. Si o janngiino Faatiha on, o janngii cortewol ngol, siga ka darɗe ɗiɗi arane, maa o gaynii Faatiha on, kisan o turoyike, maa ɗun o wubbii, o yahii ka sujuudu, o accii ɗon turagol ngol. On tigi, ɓaawo nde o janngude Faatiha e cortewol ko o ɓeyditata ɗon kon, si ko o ɓeyditoowo e nden darnde ɗon cortewol maa aayeeje, o gayni ɗun tun, o inni Allahu Akbar, o yehi ka sujuudu, o turaaki rukuu'u on. E nder ko o sujji ɗon kon, o annditi kanko dey o turanooki. Haray ko alhaali on ɗon ɓe woni en e ɓannginande ɗoo. Ɓe maaki on tigi si o yejjitii rukuu'u on, ومن نسي الركوع وتذكره في السجود, o annditi mo ka o sujji ɗon. Foti non ko sujjande makko aranere nden, maa ko sujjande makko ɗiɗaɓere nden, haray ko faandaa ɗoo ko wonndema o annditii ɗun ɗon e nder sujuudi makko on, adii o ɓantaade e sujuudu ɗiɗaɓo on, adii nden darnde ɗon laaworde mo. Sabu non en ɓannginiino e binndi yawtunooɗi, wonndema darnde nden ko timmirta tis, ko ɓantagol ngol ka sujuudu ɗiɗaɓo. Haray oo ɗoo, si o sujjii ka aranun maa ka ɗiɗaɓun, e nder ko o sujji ɗon kon, o annditii wonndema o turanooki ka rukuu'u, ko honno o gerdata? رجع قائما, o ruttoto o daroo. Haray ka o annditi ɗon, o immoto kisan. Si o immike, o turoo rukuu'u on. Haray ka o sujji ɗon, o immoto haa o feewa. On tuma o inna Allahu Akbar, o turoo rukuu'u on. Kono non, adii o turitaade ɗon ka rukuu'u, ɓe maaki rahimahullah, wa yustahabbu, hino yiɗaa, lahu, wonande mo, an yu'iida, nde o fillotoo, shay'an, goɗɗum, minal qiraa'ati, e jannde nden. E misal, on tigi hara janngino cortewol ɓaawo Faatiha on, e hino non o ɓantike jooni, adii o artude o ina Allahu akbar o turoo, ɓay tun hiɗen anndi ko woowi kon, ko yo on tigi janngu, si tawii o turoo, haray oo ɗoo kadi hino yiɗaa nde o janngata goɗɗum. E misal, o inna, "Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakun lahu kufuwan ahad." On tuma non o inna Allahu akbar o turoo. Hara o immaaki ka sujuudu tun, o inna Allahu akbar o daroo. O darike jooni, o iwii ka sujuudu. Jooni o darike, kisan o inna Allahu akbar o turoo. Si o warrii non hino hawri, hino selli. Kono non ko ɓuri hawrude kon, ko yiɗaa kon, ko nde on tigi fillitotoo goɗɗum e jannde nden. Sabu non, si en ndaarii ka julde, ko woowi on tigi ɗoo yo o yahude ka rukuu'u, haray himo iwri e jannde. Oo ɗoo non, o yejjitu, o iwri e sujuudu. Sabu o yejjitu, o sujjoyi. O iwri e sujuudu, o ari, o darike. Haray hino yiɗaa nde o artata e lasli on, e alhaali woowaaɗo on, anndaaɗo on, on tigi o jannga seeɗa adii o turaade ka rukuu'u. Haray ko ɗum ɓe maaki ɗoo, rahimahullah, "Wa yustahabbu lahu an yu'iida shay'an min al-qiraa'ati." Hino yiɗanaa mo non nde o fillotoo, nde o janngitata goɗɗum e kon ko o janngunoo e Alqur'aan, adii o yejjitude yaha ka sujuudu. Haray jooni yo o janngitu seeɗa, si o turoo wonande on rukuu'u mo o yejjitunoo ɗon. Ɓe maaki rahimahullah, "Summa yarka'u." Haray si o ɓantike, hara o iwii ka sujuudu o darike, o janngitii ɗon seeɗa, o inna Allahu akbar, o turoo. Ko ɗum ɗoo woni summa yarka'u on. Wa yasjudu, o sujjoya ba'da salaami, ɓaawo o salminoyde. Ɗum ɗoo ko honɗum o woni e sujjanoyde ba'da salaami? Ko ɓay o ɓeyditii kon ko yejjitunoo ɗon ka sujuudu. Ɓay jooni o yiltitike, o janngitii seeɗa, o turike, o jokkitorto julde makko nden no woowiri non. O turike, "Subhaana rabbiyal azim," laawi tati, o ɓanto, "Sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu." On tuma o yaha ka sujuudu, o jokkitoo julde makko nden. Haray ko honɗum o woni e sujjande ɗoo ba'da salaami? Ko ɓay o sujjiino, hara o yejjitu. Fewndo ko o yejjitunoo, o sujjoyi adii o waɗde rukuu'u on, haray ɗum ɗon o ɓeyditii ɗum e nder julde nden. Foti ko sujuudu gooto, maa ko sujuudu ɗiɗi, o annditi e muuɗum wonndema o yejjituno rukuu'u on, haray kon ko o sujjunoo ɗon ɓeyditike e nder julde makko nden. Si tawii ko yeru ɗum ɗon tun o faayi e nder julde nden, ɓe maaki, "Wa yasjudu ba'da salaami." O sujjoyay haray ɓaawo salminango ngon. "Wa man nasiya sajdatan," on non yejjituɗo sujuuduure, "wa tazakkaraha," o annditi nde, "ba'da qiyaamihi," ɓaawo immagol makko ngol, "raja'a jaalisan," o ruttoto ko o jooɗiiɗo, "wa sajadaha," o sujja nde, "illa an yakuuna," si wanaa nde o laatoto, "qad jalasa," haray o jooɗike, "qabla," ko atti, "alqiyaami," immagol ngol, "falaa yu'iidu," o fillataako, "aljuluusa," jooɗagol ngol. Ɓe maaki ɗoo, rahimahullah, "Wa man nasiya sajdatan wa tazakkaraha ba'da qiyaamihi raja'a jaalisan wa sajadaha." Oo ɗoo, o sujji nde wootere e misal. O immike, o darike fii darnde hikkaynde ɗon nden. Haray o accii sujuudu ɗiɗaɓo on. Oo ɗoo ko honno o hewtitorta kon ko o acci ɗon? Ko ɗum ɓe woni en e ɓannginande ɗoo. Ɓe maaki, rahimahullah, "Raja'a jaalisan," o ruttoto ko o jooɗiiɗo, woni o ruttoto o jooɗoo. O sujji nde wootere tun, o immike, o darike, o yejjiti sujuudu ɗiɗaɓo on. Ɓe maaki, o iwataa dow ton ka o darii ɗon, o ara o sujja kisan, bal o ruttoto, o jooɗoo taho. Sabu non sujuudu ko jonnde attii ɗum, wonande sujuudu ɗiɗaɓo on, haray ko jonnde attii mo. Si tawno ko sujuudu arano on, ɗon hiɗen anndi ko dow o iwri. Kono oo ɗoo o yejjiti sujuudu ɗiɗaɓo on e misal, e hino non on sujuudu ɗon ko e jonnde o iwata. Ɓe maaki ɗoo, rahimahullah, "Raja'a jaalisan," o ruttoto fii sujjugol ngol, jaalisan, kono hara ko o jooɗiiɗo, ko e jonnde o iwata, o sujja on sujuudu mo o yejjiti ɗon. "Raja'a jaalisan wa sajadaha," o sujja sujuuduure nden, nden nde o yejjiti. "Illa an yakuuna," si wonaa dey nde o laatoto, "qad jalasa," hara o jooɗinoke, Qabla al-qiyami, ko atti o immaade, fala yu'idu al-julusa, ɗon o fillataako jonde nden. On tigi o sujji aranon e misal, o ɓantike, o inni, "Rabbi ighfirli, Rabbi ighfirli." Kitan o immike, o darike, o yejjitii sujjugol ɗiɗaɓun. Si o annditii ɗon, ɓe maaki o ruttoto, o sujja kisan fii ɗiɗaɓere nden, nden nde o acci. Sabu non ɗoo, hari o jooɗike, haray ko ɗum ɓe ittintini ɗoo, ɓe maaki, rahimahullah, "Illa an yakuna qad jalasa." On tigi o jooɗoto si o sujjita fii kon ko laawii mo ɗon, si wanaa taw hara o jooɗinoke. Si o jooɗinoke non, adii o sujjude fii ɗiɗaɓere nden, o jooɗinoke, kono o sujjoyaali nde o immi o dari. Hara o gayni "Rabbi ighfirli" on, o sujjaali o immi o dari, haray oo ɗoo jonde wi'aande nden o heɓii nde. Amma si tawii ka sujuudu o iwno, sujuudu arano, o iwno o dari, ɗon ɓe maaki o jottoto taho, o inna "Rabbi ighfirli" on si o sujja. Kono oo ɗoo, kanko o ɓantinoke ka sujuudu arano, o inni, "Rabbi ighfirli, Rabbi ighfirli." On tuma non o immi o dari. Haray o yiltitataa ko o jottoo. Ko oo ɗoo ɓe ittintini ɗoo, ɓe maaki, rahimahullah, "Illa an yakuna qad jalasa." Si wonaa nde o laatoto hara o jooɗinoke, qabla al-qiyami, ko o atti o immaade. Ko o gayni "Rabbi ighfirli", o immi. Hari kanko o jooɗike seeɗa, si tawii o immi, fala yu'idu al-julusa, oo ɗoo o fillitataako jonde nden. Sabu non, o waɗii jonde nden. Ko ko o waɗaali kon o addata, woni sujuuduure ɗiɗaɓere nden. Amma jonde nden o waɗii nde, en innataa yo artir kadi nden jonde ɗon. Ko senndi ɗoo non e fillitagol seeɗa e janngugol ngol e alhaali arano on ɗaa ka rukuu'u, ko nde tawata jooɗagol ngol ɗoo ko ko waɗɗii. Hino, o tewataako o ɓeydita ko waɗɗii e nder julde nden. O tewataako o jottoo. Amma non ka janngugol ɗaa, janngugol ngol wanaa ko waɗɗii non. On tigi si o ɓeyditii janngugol seeɗa, ɗum ɗon lorrataa hay e huunde e julde makko nden, e on alhaali ɗon. Amma non si en inni ko yo rutto o jooɗoo kadi, hay no wayi tun, wa si tawii en innii mo yo tewo o ɓeyda ko waɗɗii e nder julde nden. E hino non ɗum ɗon waɗataake. Haray janngugol ngol ɗaa cortewol ɓaawo Faatiha on, maa ɗum fillitagol jannde nden seeɗa, ɗum ɗon on battinirtaa wano ɓeyditugol ko ko waɗɗii ɗoo battinirta non. Haray ko ɗum ɗon woni ko senndi ɗii alhaaliiji ɗoo ɗiɗi. To ɓe maaki, "Wa yustahabbu lahu an yu'ida shay'an min al-qira'ati", kono ɗoo non ɓe maaki, "Illa an yakuna qad jalasa qabla al-qiyami fala yu'idu al-julusa." Awa, waɗɗiiɗi ɗin, on tigi o tewataako o fillitoo ɗi. Amma non, ko waɗɗaaki kon, wano ko yowondiri e janngugol ngol kon, ɗum ɗon on, haray hino sella ka on tigi fillitoo e muɗum seeɗa. Sabu non, wonaa daraja gooto ɗum ɗon jogii, maa ɗum woni e muɗum. Wonde kala non, kamɓe hiɗen annditi, hiɓe waɗɗina sujuudu, ɓe humindira ɗum ɗon e janngugol ngol. On tigi o feññini ka o suuɗayno, ma o acci cortewol ngol e sugu ɗum, hiɓe humindira e muɗum e sujuudu, kono non, kon ko janngetee ɗon tigi tigi on yiidaa e wano waɗɗiiɗi wi'eteeɗi ɗin ka jooɗagol ɗon hakkunde sujuuduuje ɗen ɗiɗi. Ɓe maaki rahimahullah, "Wa man nasiya sajdatayni kharra sajidan wa lam yajlis wa yasjudu fi jami'i dhalika ba'da salami." Ɗaa ko sujuuduure wootere on tigi o yejjiti. Ɓe jantanike en ko honno on tigi gerdata fii yo o wattito kon ko o bonni ɗon e nder julde makko nden. Amma non si o yejjitii sujuuduuje ɗen ɗiɗi fow, wa man nasiya, on non yejjituɗo, sajdatayni, sujuuduuje ɗiɗi, kharra, o wubbay, sajidan, ko o sujjuɗo. Himo darii, o annditi jaka o sujjaano hay nde wootere, wonaa sujuudu arano, wonaa sujuudu ɗiɗaɓo, o sujjaali hay e huunde, on ɗon o wubbay, o sujjoya kisan. Honno ɗum ɗoo wonirta? Kanko o janngii Faatiha e cortewol, o inni Allahu Akbar ka rukuu'u, Subhaana Rabbiyal Azim. On tuma o ɓantike, Sami Allahu liman hamida, Rabbana wa lakal hamdu. No gasa o wona ɗon e janngol askaarji goo, hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi, mil'u samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma shi'ta min shay'in ba'du. Jannga ɗon haa kisan o fuɗɗitoyo kadi, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmani Arrahimi. Wa si tawii o naati e darnde goo, hara o yejjiti, e hino o sujjoyaali non. E nder ko o janngata ɗon kon, kisan o annditi, kanko dey o sujjoyaali Sujuuduuje ɗen ɗiɗi fow hay wootere o sujjoyaali. Ɓe maaki o yahay kisan o sujjoya. Haray si o yejjitii sujuuduuje ɗen ɗiɗi fow, ɗon o sujjoyay kisan, en innataa ko yo o jooɗo taho, sabu non kanko hay sujuuduure aranere nden o waɗaali nde taho. E hino non sujuudu arano on, on ɗon ko e daragol o iwata. Haray himo darinoo, o immoo ɗon o sujjoya sujuudu arano on. Awa oo ɗoo, o yahay kisan, o wubba, o sujjoya, en innataa yo o jotto taho adii o sujjude. Ko ɗum ɓe maaki ɗoo, rahimahullah, "Wa man nasiya sajdatayni," on non yejjituɗo sujuuduuje ɗiɗi, kharra sajidan, o wubbay ko o sujjoyɗo, wa lam yajlis, hara o jooɗaaki. O jooɗataako hay e huunde, sabu non sujuudu arano on jonde attaaki mo. Haray ka o darii o annditi ɗon, ko ɗon o wubboyta o yaha o sujjoya kisan, Allahu akbar, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. O ɓanto Allahu akbar, rabbi ighfir li laayi ɗiɗi, on tuma o sujjitoya ɗiɗaɓun, o jokkitoo julde makko nden. Honno non o wattitiroyta terɗen ka sujuudu sahwi? Wa yasjudu, o sujjoya, fi jami'i dhalika, e denndaangal ɗum ɗon, fi, e nder, jami'i, denndaangal, dhalika, ɗum ɗon, ba'da, ɓaawo, assalaami, salmingol ngol. Awa e ɗii alhaaliiji ɗi ɓe jantanii en ɗoo, ɗii ɗoo on fow ko ba'da salaami o sujjata. Sabu non ɓeydugol hino e majji. Si en annditii ka rukuu'u, hari o yejjitu rukuu'u on haa o sujjoyi. On tuma o annditii jaka o turanooki, o immike. O janngiti seeɗa, o addii rukuu'u mo o yejjitunoo on, on tuma o sujji, o jokkitike julde makko nden. Haray o ɓeyditii on sujuudu mo o faljunoo ɗon e muuɗum, no ɓanngindirɗen non. Si tawii kaka yejjitugol sujuuduure, oo ɗoo hari o darike, kisan o annditi o accino sujuuduure, o yiltitike, foti o jotti, si tawii o sujji sujuudu ɗiɗaɓo on, maa ɗum hara o jottaaki, sabu non ɓe maaki, si o jooɗinoke hari adii o immanaade darnde ɗiɗaɓere nden, maa darnde hikkunde ɗon nden, on ɗon o sujjii aranun, o jooɗike, on tuma non o immike, o sujjaali ɗiɗaɓun. Oo ɗoo o sujjii kanko kadi kisan. Haray si o annditirii non, ɓe maaki o jottataako, o yahay o sujja ɗiɗaɓun ɗun kisan. Haray e oo ɗoo alhaali kadi himo ɓeyditi, sabu non hari o immike, o darike. Haray kon ko o darinoo ɗon, o ɓeyditi ɗun e nder julde nden. O yejjituɗo ɗoo kadi sujuuduuje ɗiɗi, kan kadi o immike, o darike, o yejjitiino, o sujjaali. Maa ɗun himo darinoo, o naatanii darnde goo, o yejjitiino, o sujjaali taho. Haray o sujjay sujuuduuje ɗen ɗiɗi kisan. E misal goo, maa ɗun e alhaali goo, e ko ko ɓe jantii ɗoo, wa man nasiya sajdatayni, hino waawi wonde ɓaawo nde o gayni janngude Faatiha e cortewol, o turii ka rukuu'u, o ɓanti, Rabbana wa lakal hamdu, on timmi, o inna Allahu akbar, o jooɗoo, o fuɗɗoo, Attahiyyatu lillahi, zakiyatu lillahi, tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka. E nder ko o tayyotoo kon, o anndita kanko dey, o sujjaali taho. Himo tayyaade, o sujjaali. Haray o naatii e ko ko ɓe maaki ɗoo, wa man nasiya sajdatayni. Ɗoo, o yiltitoto kisan, o sujja. O jottataako seeɗa anniyagol awa ko jonnde adii sujuudu. Sabu non o sujjaali hay nde wootere. Si tawii ko ɗon o annditi kisan, o innay Allahu akbar, subhana rabbiyal a'la, laawi tati, o ɓanto Allahu akbar, rabbi ighfir li, laawi ɗiɗi, o innay Allahu akbar, subhana rabbiyal a'la. Si ko o immitantonooɗo darnde goo, o immito. Si ko o jooɗotooɗo tayyo, o jooɗo o tayyo. Kono non yeru kon ko o ɓeyditunoo ɗon, adii o yiltitanaade ko o yejjiti kon, awa ɗum ɗon waɗɗinii sujuudun ba'diyyun, maa waɗɗinii sujuudan ba'diyyan e dow makko, woni sujjugol ɓaawo salminaango ngon. Ɗum woni ko ɓe ɓannginani en ɗoo, rahimahullahu, ɓe maaki, "Wa yasjudu fi jami'i dhalika ba'da salami." Himo sujja non e denndaangal ɗum ɗoo ɓaawo salmingol ngol. Ɗum woni ko ɓe anndini en ɗoo, rahimahullah.